Polo parque. Aquí estoy dibujando la caseta. Un barco. O par. Yo tengo un río a mí y el área. Tengo un rayo láser por aquí. El parque de la Boca. Que hai por aquí? Imos facer Unha cascada con un pau. O sea, preto do cole hai unha cascada. Pra que poidas nadar. Para que vayas á escola aí dentro. Esa é unha cascada. Polo En la arenera y un árbol. Un dron que lanza rayos Coa mon con una loca y explota. Imos facer unha vela. Y yo, esto es una vía de tren. Dibuixache ti no cole? Una vía de tren y aquí está el tren. ¡Es un crucero que trae pasajeros por todo el mundo! Pero que temos. Boga, boga, corazón. Boga, boga, paxariño. Boga, boga, chipirón. Poñeremos catro noces cun dedaliño de mel e por se fixese frío a mantiña de papel. Boga, boga meu meniño. Boga, boga corazón. Boga, boga paxariño. Boga, boga chipirón.